Appelle-moi man. Nirasa valangany ala tanana nilamigny tsara fa zanday karama agnalan-jirofo somaro sarotro mialan-kilambady fa koratao manafo velon-tegna toro magniraka nialako tantanana tsy randre henahena fa olande dady vola zaho aran-tegna lelahy akory matoha be tsy fanagnanany drombilo tampotampoko na azo apely fa ivadinao rô lasan'olo eya tsy vola elam-poso sady mbola tsy nazo karama alavirany manana raha mody sambava masy zao e waro lasan'olo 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 waro vadiko tiako losunolo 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 waro vadiko tiako nikorontagna jeriko jiaby izy koa fa nahazo apely na asa tsy mandeha andeha ody karaha tsy possible ialagny aty tsy mahatakasagny agny ortegny nialagna takagny tady vola hamama niafarany ialagna mitapelapesaka amiavako akagny za mengatra votery tsy maintsy mody karakara tokatrango mafijaly mahazo karaha fasizanakolo iaretako fogna fomba mpiainagna zegny waro lasan'olo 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 waro vadiko tiako losun'olo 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 waro vadiko tiako lasan'olo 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 waro vadiko tiako losun'olo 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 waro vadiko tiako raha oaiza mampangaz be to zala ody zala manafo e matamoanaky lasan'olo an-tanàna landogny zay hitanao io halako amy tapelapisaka fekista audigna valong ausinga audigna valong ausinga audigna valong ausinga audigna valong ausinga Finger ala gitara